See lugu viib mind nagu kenasti Saaremaale ja Viidumäele, kus ma lapsepõlves palju olin ja mäletan, oli üks suvi ja suvisem aeg ja ma olin krutskeid täis ja siis isa ütles mulle, et poiss, et käitu korralikult. Nädala lõpus on ristimine, me ristime su ära. Ja olis väike poiss 5-6, mis ma olin. Haarasin ma võibolla sõna otses mõttes sellest asjast kinni ja ma kuidagi mitu päeva ei julgenud mitte midagi teha. Ma olin kuidagi oma ette ja ma isa pani ka vist tähele seda, et poisid midagi nagu on ja siis ma tean, palju teil on rääkinud ka seda lugu, et kuidas üks päev tuli siis Juss issi juurde ütles, et issi, et hoia mul ikka, ole mul kõrval, kui mul hakatakse neid naelu sisse lööma ja risti lööma, et palun ole mul ikka siis kuidagi nagu kõrval olemas ja kui seda koduvideot vaadata, kuidas kihelkonna kirikus mu ema ja õe kaltares olen, siis mul meeldib, et see väike Juss seal, ta iga natukse ajatangat vaatab selja taha siin ukse poole, et kas tulevad ju mehed tööriistakastiga ja hakkavad siis nagu pihta, et selline lahe ristimislugu. Mina ka! Mina ka! Mina ka!